بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك أستغيث، وأصلح لي شأني كله، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين آمين ثم آمين. Aziz, muhterem qarindoshlar, bugün Kur'an-ı Kerim'nin yeni surelerinden birinin darvozasiga qadam qo'ymoqdamiz. Bu sure bo'lsa-mu, ulug' payg'ambarimiz Muhammad aleyhissalatu vesselam'ın ifadesi bilan Kur'an-ı Kerim'nin rubu'ul Kur'an to'rtdan biri bo'lgan Kafirun suresidir. Yani Kul ya eyyuhel kafirun. Kul ya eyyuhel kafirun Kur'an-ı Kerim'nin 109. suresidir. Mekke'de nazil bo'lgandir. Kafirun özünün ismini Kul ya eyyuhel kafirun degan lafzidan almoqda. Ma'nisi kafirlar, inkarchilar, tuzkurlar degan ma'nolarda keladi. Bu Kul ya eyyuhel kafirun Kur'an-ı Kerim'nin içinde 5 sure var. Kul bilan başlangan. Suretul Cin, mana bu sure, Suretul İhlas, Kul huvallahu ehad, Kul e'udhu bi rabbil felak, Kul e'udhu bi rabbin nas. Kul emri bilan başlangan 5 surenin içindeki tunç qatim nazil olgan suredir. Bu sure davamlıq Suretul İhlas bilan birga yaranmoqda. Bu Suretul İhlas yani Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Yani Suretul İhlas hammamizga ma'lum bo'lgan bu sure Suretul İhlas suresi. Şundaqla bu Kul ya eyyuhel kafirun suresi ikkisi daim bir o'rinda bir yerda yer almoqdaki qushning ikki qantiga o'xshash. Tavhidning ikki qanotini temsil qilgan ئىككى سۈرىدۇر. ئۇنىڭ ئۈچۈن بۇ ئىككى سۈرىنى مۇقەشقىشەتان مەنىۋى كېسەللەرنىڭ مەنىۋى روھىي كېسەللىكنىڭ ئىككى شىپاسى دەپمۇ ئاتىلىدۇ. نېمە ئۈچۈن سۈرەتۇل ئىخلاس بىلەن سۈرەتۇل كافىرۇن، قۇل يا ئەييۇھەل كافىرۇننى تەۋھىدنىڭ ئىككى قانىتى دېدۇق ياكى كېسەللەرنىڭ شىپاسى بولغان ئىككى سۈرە دېدۇق دېگەندە، بۇ بۈگۈن بىز تەپسىر قىلماقچى بولغان قۇل يا ئەييۇھەل كافىرۇن سۈرىسى تەۋھىدنىڭ لا ئىلاھە تەرىپىنى شەرھ قىلغان بولسا، ئىزاھلىغان بولسا، ئىللاللاھ تەرىپىنى سۈرەتۇل ئىخلاس شەرھلىمەكتە، بايان قىلماقتا، ئىزاھلىماقتا. يا ئەييۇھەل كافىرۇن سۈرىسىنى لا ئىلاھە، ھېچبىر ئىلاھ يوقتۇر دېگەن تەۋھىد كەلىمىسىنىڭ بىر تەرىپىنى، بىر قانىتىنى بايان قىلىدۇ دېگىنىمىزدە، بۇ سۈرە شىرككە قارشى تۇرغان ئىنسانىيەت دۇنياسىنىڭ بۇ سۈرە مۇخاتەپ بولغان، خىتاب قىلغان مۆمىن مۇۋەھھىدلەرنىڭ مەنىۋىيەت دۇنياسىدىن، روھىيەت دۇنياسىدىن، قەلبىي دۇنياسىدىن شىركنى سۈپۈرىدىغان بىر سۈرە. لادىن ئىبارەت سۈپۈرگىلىرى بىلەن مەنىۋىيەت دۇنياسىنى، قەلبىي قەسىر ئىمارەتلىرىنى لا سۈپۈرگە بىلەن، لا سۈپۈرگىسى بىلەن سۈپۈرمىگەن تەقدىردە، لا دېزىنفېكسىيە بىلەن دېزىنفېكسىيە قىلىپ تازىلىمىغان تەقدىردە، لا سوپۇنى بىلەن يۇيۇپ پاكىزلىمىغان تەقدىردە، ئۇ ئىنساننىڭ مەينەت قەلبىگە، كىر بىلەن توشۇپ كەتكەن يۈرىكىگە، چاڭ توزانلار بىلەن توشۇپ كەتكەن روھىيەت دۇنياسىغا تەۋھىدنىڭ ئورۇنلاشمايدىغانلىقىدىن ئىبارەت بىر ھەقىقەتنى ئوتتۇرىغا قويماقتا. ئۇنىڭ ئۈچۈن قەلبىمىزنى بىر ئىستاكانغا ئوخشاتساق، ئۇ ئىستاكانغا تەۋھىدتىن ئىبارەت بولغان جەۋھەرنى، نۇرنى، نۇرى ئىلاھىنى قويۇش ئۈچۈن ئۇ ئىستاكاننىڭ تازا بولۇشى لازىم، بوش بولۇشى لازىم، پاكىز بولۇشى لازىم. ئەگەر قەلبىي ئىستاكانلىرىمىزدا شىركنىڭ، جاھالەتنىڭ، زۇلۇم ۋە زۇلمەتنىڭ توزانلىرىدىن ئىبارەت بولغان مەينەتچىلىك بولغان تەقدىردە، ئاللاھنىڭ تەۋھىدىنىڭ ئۇ ئورۇنغا، ئۇ ئىستاكانغا، قەلب ئىستاكانلىرىمىزغا سىغمايدىغانلىقىنى، كىرمەيدىغانلىقىنى بۇ سۈرە بايان قىلماقتا. چۈنكى شىرك ئاللاھنىڭ ئىپادىسى بىلەن ئىننەمەل مۇشرىكۇنە نەجەسۇن. شىرك ئەڭ بۈيۈك كېسەللىكتۇر. شىرك مەنىۋى كېسەللىكتۇر ۋە شۇنداقلا كېسەللىكنىڭ ئانىسىدۇر. نىجاسەتنىڭ ئانىسىدۇر. ئۇنىڭ ئۈچۈن بىر مۇشرىككە نىسبەتەن ئۆلچەم قويغىلى بولمايدىكى، بۇ مانچە پىرسەنت مۇشرىك، بۇ مانچە پىرسەنت مۇشرىك ياكى شىرككە نىسبەتەن بىر مىتىل ئۆلچەم قويغىلى بولمايدىكى، شىركنىڭ سانتىمېتىرى مانچە، بۇنىڭ ئېغىرلىقى مانچە. شىرك نىجىستۇر دېدۇق. سىز بىر داشقازان yoki bir qozon bir qacha sutga yoki chiroyli buyuk go'zal bir taomga bir qo'shiq nijosat qo'ysangiz, u doshqozon bo'lsinmi mehnat bo'ladi, bir qacha bo'lsinmi mehnat bo'ladi. Uning uchun Alloh subhanahu va taolo Qul ya eyyuhel kafirun degandan iborat bu surada shirkning hammasini, az bo'lsin o shirk, cho'ng bo'lsin o shirk, kichik bo'lsin o shirk, maxfiy bo'lsin o shirk, shirklarning hammasini inkor qilish orqali mo'min muvahhidlarning qalbiga tavhid yog'ichini, tavhid chechkini, tavhid gulini o'rlashtirgan bir sura. Onun için şirk manevi keselliktir dedik. Şirk keselliklerinin anısıdır dedik. Biz bugün meyli çoğ, meyli kiçik insanlardan sen bana keselliknin tarifini qil, sağlık sihatning tarifini sözle deganimizde insanların hemmisi kesellikten bas qilganida deydiki revmatizm, yürek kesili, bel ağrığı, köz ağrığı, tish ağrığı, şunun o'xshash tashqi keselliklardan bas qiladi. Bu kesellik elbette keselliktir. Ama manevi kesellikten, ruhi kesellikten, kalbi kesellikten bes qilmaydi. Halbuki biz insanı tarif qilganimizda insan fakat cisimden, şekilden bir qancha kilo go'sht, bir qancha kilo qon, bir qancha kilo sunakdan iboratdir deb tarif qilganimizda o tarifning ne kadar külkilik, ne kadar xato, ne kadar xatolikka yo'l ochilgan bir tarif ekanligini aqlimiz bilan bilalaymiz. Halbuki insan bir qancha kilo go'sht, bir qancha kilo qon, bir qancha kilo suyakdan iborat emas ekan. Eni odam qilgan ening ruhi, ening yurki, ening irodasi, ening ichki dunyosi, ruhiyat dunyosi ekan. Bugün insanlarning tarifidagi kesal deganimizda insanlarning bedeniga, jismiga, tashqi moddiy jismiga nisbatan kesalga bo'lgan tarifimiz aslo to'g'ri tarif emasdir. Uning uchun bu ma'nodan elib aytganda asli kesellik insan bedenindeki, insan şeklindeki cismi kesellik, revmatizm ve başkalarına o'xshagan kesellik emas, asli biz bahs qiladigan kesellikning ruhiy, qalbiy, ichki, ma'naviy kesellik ekanligining haqiqiy kesellik ekanligini bilgan bo'lamiz. Undaqda biz tishimiz og'risa, putimiz og'risa, qo'l putlarimiz revmatizm, umuman qilib aytganda jismimiz kasal bo'lgan taqdirda qandoq doktorxonaga yugurgan ekanmiz, doktorxonalarga pul xarjlagan ekanmiz, doktorxonalarga nisbatan vaqt xarjlagan ekanmiz, milyar milyar dollarni bergan ekanmiz, ening aksi bo'lgan qimmatlik ruhiyat dunyosimizning kasalligiga, qalbiy dunyosimizning kasalligiga, ichki dunyosimizning kasalligiga 10 qat, 100 qat, 1000 qat yugurishimiz, fidokorlik qilishimiz, vaqt xarjlashimiz, pul xarjlashimizning texmi muhim ekanligini uqishimiz lozim. Dal bu sura insonga nisbatan ey inson, Sen cismani keselligingga nisbatan, maddiy keselligingga nisbatan o kadar muhim bilip onun ehemmiyet bersen ki, ama ruhiyet keselligingga, ruhiy keselligingga, qalbiy keselligingga, ma'naviy keselligingga onundan bekirek ehemmiyet berishing lazım deganni uqtirdigan suridir bu. Bunun için bugün dünyada 7 milyar insan yaşıyor deganimizde 7 milyar insanın tarifi olan insan madde emas, insan cisim emas, insan bir qancha kilo qon bilan bir qancha kilo go'sht suyakdan tarkib topgan nas emas. Ama maalesef bugün 7 milyar insanın 85% yoki 90% materyalizmning ta'sirida. Ularning ruhi keselki, kalbi keselki, ma'naviyat dunyoları bulg'anganki insonni ta'rif qilgan deganimizda insan bedeni bilan, shakli bilan inson emas, ruhi bilan, qalbi bilan, iymon e'tiqodi bilan, irodasi bilan, hur irodasi bilan inson degan ta'rifni berdigan insonlarning ne kadar az ekanligini bilamiz. Onun için bugün tevhidden ayrılgan, ruhi saklıktan ayrılgan, manevi şifadan ayrılgan, ruhiyet şifadan, şifasından ibaret bo'lgan vahiydan, Kur'an'dan ayrılgan bir cemiyetni uchirtimiz ki dünya bugün bu ma'nodan olib aytganda ruhiy kasallik bilan, ma'naviy kasallik bilan, qalbiy kasallik bilan, ichki kasallik bilan to'lib ketgan bir dunyo. Bütün yüzlük şunu ufuk olamayız ki bütün yüzlük insanların kalısıda, uyuda, fikirde, şehvet, mal, dünya, havai halas, hatta ki duyguları, hissiyatları bulgangan bir dünya. Onun için bu sure bizi şunu oturup koymakta ki en şundak bulgangan ruhiyet dünyasını, bulgangan kalplerini, bulgangan yüreklerini la ilahe men kullukka inkar qilaman. Kullu kul bo'lmayman. Kullu kul qilmayman. Allohga kul bo'laman. Deyishdan iborat bo'lgan bu ruhiyet şifasını, ruhiyet ilacını la ilahe süpürgesi orqali tozalamasdan dünyada tevhidning bo'lmaydiganligi, tevhid bo'lmasa adaletning bo'lmaydiganligi, adalet bo'lmasa medeniyet bir cemiyet, medeniyet bir insaniyet dünyasının bo'lmaydiganligidan iborat bir haqiqatni bu sure izahlamoqda. Bu surenin esbabı nuzulu to'g'risida Kul ya eyyuhel kafirun suresining tushish sabablari to'g'risida bir qancha rivayetler mevcut. Bunun biri şu ki bir günü Ebu Talib Mekke'de ketayotgan vaqtning o'zida Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın nübüvvetini, bu risaletini Peygamber aleyhissalatu vesselam'a oturup qo'ygan adaletning yiltizi bo'lgan, eningsiz adalet bo'lmaydigan, eningsiz haq hukuk bo'lmaydigan, eningsiz adalet vujudga chiqmaydigan tevhid davetini singdiramagan müşriklar Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan qanday qutulish maqsadida nurg'un nurg'un fikirlarni, yig'inlarni, meclislarni, toplantılarni qilish orqali tuvandagi bir qancha nuqtaga kelgan bo'lib, Abu Talibning oldiga keladi. Asvad ibn Abdulmuttalib va Asim ibn Vaile qatorliq Mekke'dagi bir qancha inson mushriklarning cho'nglari Abu Talibga bir qancha fikrni o'tirib qo'ydi. Ey Abu Talib, biz Muhammedni beşiktiramadık. Bunun aldını alamadık. Bu yenilam bizning ilahimizni, ilahlarimizni, bizning shirkdan iborat bo'lgan, zulmning ochqisi bo'lgan, haq huquqni chaylashdan iborat bo'lgan adalet qarshi zulm, zulumat, mustabidlikning manbasi bo'lgan shirklarimizga qarshi turmoqda. Bizning huquqlarimizga, xato siyosetlerimizga, mustabid siyosetlerimizga qarshi turmoqda. Onun uchun sana bir qancha taklifimiz bor. Uni Muhammedga yetkazsan. U bo'lsinmi? U bizning ilahlarimizga bir qancha mezgil, bir zaman ibodat qilgan bo'lsa, biz uning ilahiga bir zaman ibodat qilgan bo'lsak, agar bizning to'g'ri bo'lsa, bizda yaxshilik bo'lsa, u yaxshilikdan ummi bahramon bo'lsa, agar uning to'g'ri bo'lsa, uning yaxshi bo'lsa, uning yaxshiliklaridan bizmi bahramon bo'lsak. Agar u uning maqsadi huquq bo'lgan bo'lsa, uning huquq bersak, uning maqsadi pul, mol, dunyo bo'lgan bo'lsa, pul, mol, dunyo bergan bo'lsak, uning maqsadi qiz bo'lgan bo'lsa, Mekke'dagi eng go'zal nozinin qizlar bilan, qiz bilan uni o'ylab qo'ygan bo'lsak, bu taklifni uningga sungan bo'lsak, eng oxirida shunday bir taklifni qo'yganki, bizning ichimizning paloni qabildan bir o'g'il bersak, hattoki shu o'g'ilni o'tasang mayli, uning barobariga Muhammadni bizga bersang, uni biz bishtirab qilsak degan takliflarni o'tirib qo'ygan. O'tirib qo'ygandan keyin Abu Talib Payg'ambar aleyhissalatu vesselamning qishig'a kelgan. Bularning taklifini o'tirib qo'ygan. O'tirib qo'ygan vaqtning o'zida Payg'ambar aleyhissalatu vesselamning dunyoga daston bo'lgan insoniyatga, ummatiga, bo'libmi ummatining ichidan chiqqan da'vatchilarga, olimlarga namuna bo'lgan bunu so'zini Payg'ambar aleyhissalatu vesselam Abu Talibga shundoq degan: Vallahi ya ammi, qasam Alloh bilan, ey tag'a, agar ular kunni o'ng qo'limga qo'ygan bo'lsa, ayni so'l qo'limga qo'ygan bo'lsa, ilg'u ularning taklifi na pul, na huquq, na mol, na qiz, u taklifi mumkin emas, qabul qilolmayman. Agar ular o'ng qo'limga kunni, so'l qo'limga ayni qo'ygan taqdirda lama taraktu hadal amr. Men bu ishimdan voz kechmayman. Hatta ya'tiyallohu bi amri. Hattoki bu to'g'rida Allohning bir buyrug'i menga kelmagunchalik men buningdan voz kecholmayman. Payg'ambar aleyhissalatu vesselam intayin kamtar, intayin yumshoq, axloqliq va shundoqla Payg'ambar aleyhissalatu vesselam muomala jihatda nihoyatmi qo'yning qo'zisiga o'xshaydigan. Mana shundoq bir payg'ambar qandaqdir Payg'ambar aleyhissalatu vesselamning e'tiqodi, dini, diniy da'vati, davosi oldida bu dialog orqali dunyoga o'zining bir shirg'i o'xshash bir shijoat bilan Abu Talibdan iborat bo'lgan eng yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan tog'asiga bergan javobi bizga qiyomat qadar namunadir. Payg'ambar aleyhissalatu vesselamning bir so'zi, eng oxirgi jumla shu: Hatta ya'tiyallohu bi amri. Bu to'g'rida menga Allohning bir emri kelgan qadar men buningdan voz kecholmayman. Degan nima degan gap? Bu ish mening shaxsiy ishim emas. Mening havoyi havasim emas bu. Men xohlagancha hukm qila oladigan, xohlagancha dinim, e'tiqodim yo'lida tanozul qiladigan, savdo qila oladigan, pulning badaliga, huquqning badaliga, qizning badaliga savdo qila oladigan bir dinda emaski men. Savdo qila oladigan, savdo setimga aloqador bo'lgan din sizlarning dininglar u. Mening dinim ne bozorlikni, ne savdoni, ne setiqni, ne huquqni, ne qizni, ne pulni qabul qiladigan bir e'tiqod, bir din emaski bu. Shuning bilan birga men bu yo'lda shaxsiy emas. Xohlagan ish qilolmaymanki. Bu yerda bu sura shuning bilan birga mana bu tarixdan ilib aytganda aziz qarindoshlarimiz, dinda, e'tiqodda savdo setiqning bo'lmaydiganligi, dinda savdolashishning bo'lmaydiganligi, dinda savdolanish bo'lgan bo'lsa u din, din bo'lmaydiganligi, u iymon, iymon bo'lmaydiganligi. Bugun yangidan ko'ryapmiz, ba'zi dinni sotadiganlar, e'tiqodini sotadiganlar, e'tiqodini savdolashganlar pulning badaliga, huquqning badaliga, restoranning badaliga, dollarning badaliga, qizning badaliga, haq huquqning, shon sharafning badaliga dinni sotgan va setishni tashabbus qilayotgan, setishga tashabbus qilayotgan şeytani alimlarni, şeytani mollarni, şeytani satqın alim suratiga kirib olgan badbaxtlarni ko'ryapmiz. Qul ya ayyuhal kafirun uni rad qilmoqda. Uni inkor qilmoqda. Dinda, e'tiqodda, iymonda savdolashishning iymon bo'lmaydiganligi. Agar bir inson selini yerga olgan bo'lsa-mu, soqolni quyib olgan bo'lsa-mu, o inson Qur'onning tafsirini yod biladigan inson bo'lsa-mu, dinni savdolashgan bo'lsa, uning dinning din emas ekanligini Payg'ambar aleyhissalatu vesselamning mana bu so'zidan uqimiz va shundoqla Qul ya ayyuhal kafirunning asbobi nuzuldan buni uqimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Del bunun cevabıga Peygamber aleyhissalatu vesselam'a Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abettum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliye din degan ayet şularga cevaben nazil bo'lgandir. Degin ey peygamber, ularga cevap be. Degin kul bir emridir. Emrinin paylı Allah'tır. Emir bergiç kim? Allah. Kul emir fiildir. Bunun faili Allah'tır. Bunun amiri emir bergen Allah Subhanahu ve Teala'dır. Undaqda bunun memuru kimdir? Ulug' Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun memuru Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın varisleri bo'lgan ulamalardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetleridir. Emir nereden geldi? Allah'tan. Onun için kul degancha, degin ey peygamber. Degin bugünkü ey peygamberinin varisleri. Ey ulamalar. Onun için emir Allah'tan bo'lganligi uchun lebbeyk ya Allah. Lebbeyk ya Allah. Deyish lazım ki shunda javob bergin ki ya eyyuhel kafirun, ey din e'tiqodni sodlashmoqchi bo'lgan kofirlar, mo'min musulmonlarning, ummatning, Muhammadning dinini sallallohu alayhi vasallam dinini pul bilan, hukuk bilan, qiz bilan, shon sharaf bilan setib olmoqchi bo'lgan, sodlishni iroda qilgan, sodlish to'xtamini, talabini o'ttirgan o'ttirib qo'ygan ey kofirlar, la a'budu ma ta'budun, sizlar ibodat qilgan, sizlar ibodat qilayotgan narsaga men ibodat qilolmayman. Ve la entum abidun ma abud, ve sizlar ibodat qilg'uchi bo'lgan narsaga men ibodat qilmayman. La a'budu ma ta'budun, men sizlar ibodat qilayotgan narsaga qulchilik qilmayman. Ve la entum, ne sizlarmi men qulchilik qilgan yakka yagona Allohga sizlarmi qulchilik qilmaysizlar. Ve de Allah subhanahu ve teala la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud. Peygamber aleyhissalatu vesselam kelgende nazik bir nokta var. A'budu fiil muzari ibaresidir. Men ibadet qilmayman. Ma ta'budun, sizlar ibadet qilayotgan narsalarga qulchilik qilmayman. Ve sizlarmi men ibadet qilayotgan narsaga qulchilik qilolmaysizlar. Ya'ni kelgusida Allah Teala bir g'aybdan xabar beryaptiki, bu kofirlar sana shu talabni qo'ygan, sening e'tiqodingni, sening diningni pul, iqtisod, mol, qizlar bilan sotib olmoqchi bo'lgan, setilish talabini o'tirib qo'ygan bu kofirlar sen ibodat qilgan yakka yagona Allohga aslo ibodat qilish, qulchilik qilish mumkin emas. Istiqbolda ham kelgusida mumkin emas u. Sen ham ularning qulchilik qilgan ilohlariga ibodat qilolmaysan, ey payg'ambar. Mushnaq degan ibodat qilmayman degan. Ve la ana abidun ma abadtum ve la entum abidun ma abud lekum dinukum veliyedin. Ve yana shunday deginki, men abidun, ibodat qilg'uchi emasman. Mening asli zotimda yo'q bu. Vujudimda yo'q bu. Burunmu yo'q, qilib boqmaganman. Bundan keyin mi? Ma abadtum. Sizlar ibodat qildinglar. O ibodat qilgan narsalaringizga aslo men, siz qulluq qilgan narsalaringizga aslo men ibodat qilg'uchi emas, qulluq qilg'uchi emas. Ve la entum abidun ma abud. Emas sizlar. Ey kofirlar, ey men bilan din e'tiqodni savdo qilishni xohlaganlar, savdo qilish talabini qo'yganlar, sizlar ham men ibodat qilmoqchi bo'lgan, ibodat qilayotgan bu yolg'iz Allohga qat'iy ibodat qilmaysizlar. Kelgusida ham ibodat qilolmaysizlar, bundan burun ham ibodat qilmagan qilmaysizlar. Bu ayet aziz qarindoshlarimiz, ulug' payg'ambarimiz Muhammad aleyhissalatu vesselam'ın bundan burun şirkке, şirk yo'llariga molmaganligi, qat'iyan qat'iyan undaq bir faaliyet söz ve hareketlerinin Resulullah'ın vücudida faaliyetida sodir olmaganligi. Bundan xabar bersa, yana bir tarafdan bu mushriklarning bundan burun yolg'iz Allohga tavhid iddisiga mo'l boqmaganligi, bundan keyinmi qiyomat qadar shu degan insonlar, ya'ni Resulullah'ın oldiga shu talabni o'tirib qo'ygan insonlarning qiyomat qadar tavhid aqidasiga kelmaydiganligidan iborat bir mo'jizaviy g'aybiy xabardan xabar bermoqda. Tarix qaraydigan bo'lsak, Payg'ambar aleyhissalatu vesselamning oldiga kelgan Esved ibn Muttalib va shundaqla Asib ibn Vaila qatorliq 4 kishi zikr qilinadi. Mushularning hammasining Resulullah'ın hayotida, ularning hayotida tevhid kelmasdan shirk bilan ketganligini biz tarixda uchratamiz. Lekum dinukum veliyedin. Ey Muhammed Aleyhisselam'a dinini, itiqadini soda setiq orqali pul, mol, ayolning badaliga soda qilmoqchi bo'lgan kofirlar. Sizlarning dininglar sizlarga va mening dinim menga deb javob bergin ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Aziz qarindoshlarimiz, elbette ki bu ayet öz vaktideki tarihi vakalikning bir cevabı bo'lgan bo'lsa, elbette ki Muhammed aleyhissalatu vesselamның varislari bo'lgan olimlarga, Muhammed aleyhissalatu vesselamның ümmetleriga shunday demoqchiki, ana shundoq dinni puli bilan, dollari bilan, huquq bilan, ayol bilan setib oladiganga talab qildigan Asım ibn Vail'le, Ebu Cehil'le çıkıdı. Şu çıkka vaktinin özü de sizler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ularga nisbeten Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma abud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma abud lekum dinukum veliye din diyeligandek sizlarmi shunda deyalanglar demekçi. Yani dinni setib oladigan Asımlarning, Ebu Cehillerning, Esvetlerning davomliq chiqadiganligi, bu talabni olimlar qo'ydiganligi, ummati Muhammad qo'ydiganligi va bu talabga nisbatan ummati Muhammadning ta qiyomat qadar berdigan javobini uqtirgan bir sura bu. Onun için diyerişimiz lazım ki lekum dinukum veliye din. Mening itiqadım bana, senin itikadın sana. Bu sureni müfessirlerinin bazı aziz kardeşlerimiz senin dinin sana, mening dinim bana degeni bu mensuh degan ko'z qarashlarmi mavjud. Mensuh bo'lishi kerak yok. Çünkü bu ayet, bu sure ahkam ayetlerden emas, haber ayetlerden, ahbar ayetlerden. Enidan sırt bu ayet Mekke'de nazil bo'lgan. Bu ayetning o'qishi Medine'de ham nazil bo'lgan. Mesela la ikraha fid din. Dinde mecburlaş yok. Ve Allah Subhanahu ve Teala'nın degini lekum dinukum veliye din. Sizlarning dininglar sizlarga, mening dinim manga degan degini sizlarning ilmi azliysi sening vücudunga şirk, nicaset, ruhi kesellik, zulüm, mustabitlik sening vücudunga singib ketganki sizlar bu dinni qabul qilolmaysizlar. Mening tevhiddan iborat bo'lgan, adaletdan iborat bo'lgan, haq huquqdan iborat bo'lgan bu dinimni aslo qabul qilolmaysizlar. Seni qabul qilishing uchun hukukundan vazgeçişin lazım. Pulundan vazgeçişin lazım. Payitahtından vazgeçişin lazım. Demek vazgeçişin lazım. Beraber bir şekilde beraberlikке, hak hukukta her nesli beraberlik olan bir dinge kelişin lazım. Onu kılamayız ki. Şu Ebu Cehil, Peygamber aleyhissalatü vesselam bu dinni oturup koygan vaktimizde Ebu Cehil Resulullah şuna degan ki, ey Muhammed, sen iş Bilal bilan, iş Yasir bilan, iş Ammar bilan meni bir yerga qo'ymoqchimi? Peygamber aleyhissalatü vesselam shundoq, hammamiz Allah qo'l bo'lish oldida o'xshash degandan keyin undaq bo'lsa, ish Ammar bilan, ish Bilal, ish Yasirlar bilan bo'lgan din sen bilan qolsin. Men bu dinni qabul qilolmayman degan edi. Uning uchun bu yerda Alloh subhanahu va taoloning da'vatini sizlarning vujudingizga shundoq singib ketgan bu. Zulüm, istibdodlik, yo'g'onlik, cho'ngchillik. Uning uchun sizlar buni qabul qilolmaysizlar. Degan va mening dinim, mening e'tiqodim menga degan. Shunga la ikraha fid din bu Mekke ayetlerinden Bunun dinde mecburlaş yok. Yani bir insanın itikadını tanlışı, tevhidini tanlışı, özünün her iradesi olan bulduğu iş. Bir insanın mecbur iman ettiğse o iman iman emez. Bir insanın mecburlanıp bir itikadını kabul kılışı o itikat itikat emez. Onun için bir insan dinni kabul kılışta özünün her iradesi olan kabul kılış lazım. Onun için Allah insanı her iradesi olan yaratkandır. Şuna her iradesi bulmagan malaikle, her iradesi bulmagan hayvanla, her iradesi bulmagan taşla bulardan iman talep kılınaydı ki. Onun için taşlarının, dereklerinin ve başka neslerinin cenneti yok. Malaiklerin hem cenneti yok. Her iradesi olmaganlık için. Eğer malaikler her iradeye ega bo'lgan bo'lsa edi, malaikalar cenneti deydigan bir cennet bo'lish kerakdi. Onun için bu yerde la ikraha fid din. Dinde mecburlaş yok. Femen şa'e fel yu'min ve men şa'e fel yekfur. Kim halsa mümin olsun, kim halsa kafir olsun. Allah Subhanahu ve Teala yana ayette وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Eğer halisi idi, Allah Subhanahu ve Teala yer şarındaki varlık insanlarını mümin kılattı. Halimedi. Onun için böyle her bir insan dinni tanlashda, dinni qabul qilishda o'zining her irodasi bilan qabul qiladi. Bu ma'nodan ilib aytganda elbette ki senin dinin, senin itikadın, senin tanlışın, senin bir itikadını tanlışın her iradenge bağlıq. Men elbette ki bu doğru dinni, doğru itikadını özüm tanladım. Bu bana layık. Diş arkalık bularning sana bo'lgan talebiga mana shundoq javob bergin degan ayet Peygamber aleyhissalatü vesselam'a nazil bo'ldi. Mana bu ayetni Peygamber aleyhissalatü vesselam etse bütün yüzlük sahabalarga okudu. Allah subhanahu ve teala tevhidimizni parçalashga uringan, tevhidimizni setvelishga uringan, tevhidimizni, itikadımızı sodlishga uringanlarning ilmikillerini, sodalarını, pullarını, mal matalarını özünün yüzü olsun. Allah subhanahu ve teala dinimizde, itikadımızda tanazul qilishdan öz bizni saqlab qolsin. Dinimizni, itikadımız ne? Dini davayımız ne? Ümmet davayımız ne? Pulun, malının ve ayallarının bedlige setishdan, xiyanetdan Allah subhanahu ve teala öz saqlab qolsin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.